Temaşanê ja mirê xweştevî, mirê xweşewîst, dema we xweş bê. Hûn xêr û selamet hatin xeleka kenoya tunduristî ser kanala Rojava TV. Wek hûn dizanin her roja pêncşembê dem sê piştî nîvro xeleka min nû heye. Em mijareke tunduristî guftûgo dikin bi dextorkê pîsor re. Xeleka me zindî ye hûn karin beşdarî me bin pirsê xwe jî kê bikin yan hinekî beşdarî me bin pirsê xwe ser nivîskî jî ya mobaylê jî kê pirsin. Ser telefona me hejmara wê nake 0992 197 323. 0992 197 323. Her wiha temaşevanê ji dervê welat jî ke me dişopîn karin koda sûrî zêde bikin 00 963 992 197 323. 00 963 963 992 197 323. Malpera me li ser Facebookê ser netê jî kê Rojava TV dot net Rojava TV dot net. Li ser YouTubeê tomarkirî û zindî jî heye Rojava TV Rojava TV. Navnîşana me li ser YouTubeê Rojava TV Rojava TV. Îro mijara me mijara ser qestara ser PCI dibêjin bi Îngilîzî Percutaneous Coronary Intervention bi zimanê Erebî dibêjin de التداخل على الشرايين الإكليلية عن طريق الجلد. Bi zimanê Kurdî ji xwe gelerî dibêjin de qestar qestara ew boriya derbas dikin rayê xwînê ê dil ji bo wî ferah kin û vekin. Li Qamişlo Spaş Xwedê re berî çend salkî ev mijarekekî pêşketî rastî ke bi xêra hevalên me jî û bi xêra xweşseriya me demokratî jî ke rastî ke û bi xêra nexweşxane dil û çav û nexweşxaneyê taybetî jî Qamişlo ji bo em çikê wa jî keda wa jî ke ji bîr nekin. Taybetî ne gelek navend cem çêbûne navenda ji xwe dil û çav e, navendaya nexweşxane nûr e, navendaya nexweşxana Sûriya pîspor e û navendaya Girkêlikê. Navendê nî hene? Evê mijarê me îro guftûgo kin berdewam kim Doktor Kezeman Îsa re pîsporê nexweşiyê dil cem mînakê borda Sûrî heye û borda Erebî jî cem heye û pêre jî kê macistêr pêre heye di nexweşiyê dil de jî û macistêr pêre heye jî kê ya taybetî di qesra dil de. Navîçe Zengeha Şamê xilas kiriye sala 2002. Karê xwe li Qamişlo dike li nexweşxaneyê giştî û ê taybetî. Tor xêr sanat rica kidî. Serçava doktor. Me ser de dirêj kirim. Ya ehlen. Tor îro îro bêje hema wê xeleka me taybetî ser qestara bê. Tamam. Ha. Namê dest pêkin ji nexweş go hat qeyran de pêr çêbû. Ew çareseriya ê cih de hewarî min jê re bikin. Di cih de mal de. Mal de wek berî xeleka çûyî ji me behs kir rehetiya nexweş eger nexweş Ser hîşê xwe bê tu wî rehet bikê te dihebê sprîn bidiyê de û te mubaşereten te dengê xwe bigihênê ji bo wî seyareke îsafê wî demekî nêzîk tu wî bigihênê sentereka û xidmeta wî bê û bilaxas divê ew senter navenda qislerê hebê. El dora înakê heke tu tê de êne dergo lî tê şê û gava cadî me xeleka çû behs kir nîşaneyê înakê hişkerene. Belê. Ya ya sereke nûzayim nexweşiya dil e. Belê. Û xwîn ser lî kêm bû ku tu qeyran dil pir çê bû. Belê. Çi karî jî bikin cihî de dûr de. Ne mişter got doktor niha nexweş got ser hîşê xwe bê. Yani hebek isprîn de hebê isprîn bidine nexweş qart sîngayê gelkî biêşî hebeke bin zimanê ya nitroglisrîn bin zimanê wî da. Û muhawele xwe bikin wext neda yanî bi rastî zû wî bigihêne merkezeka dil ya ku karibê xidmeta nexweş bike bi şikilekî newî. Tu keza niha heke nexweş carna jî nexweş xwedê qîran dil bar çêdu heke rakê mezin bê bikî dilî bisekinî yani ji hişê xwe bikevî ew min çawa kin jê kesî. Ew doktor ew na bi rastî ew enaşa dîtir yani malê de Heqîqeten ehem şî tu nexweş dirêj kê ser piştê, tu muhawela xwe bikê devî wî vekirî pêş wî meselê hewayê. Heger nexweş nikaribê nefesê wî bistêne dev ser dev tu nefesê bidiyê da û divê tu temsîl bikê jî bi rastî dilê wî nakê heya ku seyara îsaf werê û tu te bigihênê yanî. Ev meselê li neaş el ewwelî cem nexweşekî yanî ket ket fec'eten û gayib an el-wa'î û nefesê nabe û bistenê ev in'aş bi rastî dibêjin da ABC ABC hem şî airway breathing Hecem dem devî vekirî hilma wî devî wî tê vekê hîva tarî mecra hewayî divê hebê divê nefesê bidiyê da cem te ji devê xwe tu bixê devê wî de û tu nefesê bidiyê da û divê tu temsîlî bikê jî dilê wî nakê heta ku tu wî bigihênê Tew karmendê tamam. Tev nakê cilmilî nakê ji xwe divê doreyê kom nebin. Carna jî xweş li şara dikevin li kolana dikevin hîl dora kom din bêhtir. Nefes wiha çike. Yani divê yek dol dorayî bin û riyayî ferah kirin. Erê doktor yani yani ya muhim sir'et e. Yani sir'eta ku te bibelşê bi in'aşê ev yek û ya duwa sir'eta ku tu wî bigihênê ferîqekî in'aş û sentereke mutexasis bi dil bi rastî. Toş hatu behsa navenda dil kirin hal xwe cem sê çar navend çibûne spas şodir Qamişlo. Naya cem ev heyva sor Kurdî ji xwe ew kî pêr biştexilî hewarî wa dibin kişiya nexweşxana nêzîk. Belê. Ew têne bi nexweş ava. Belê. Karmendê jî kê pîspor in. Temam doktor, heyva sor Kurdî bi rastî em gelekî spasiya wê dikim. Bi rastî di vê qeyrana Sûrî de tiştine gelekî baş kirin. Ya muhim Ew tîmê got otomobîla îsafî de. Divê ew xibret hebe teamulê bi nexweşîn Ew tîmê wana ke zane ne. Erê yanî divê yekî muxedir hebe, divê cîhaz sedmê serê de hebe, îmkaniyat textîtê heta ku hebe hê baştir e. Tewasulê hejmara telefona wana ke ya hawarî. Tewasulê bi sentera Ji bo hemû tiştên bes nexweşiyê de jî ke têne bi nexweşiya va. Yani ew ferîqê di îsafê de divê mutekamil bê doktor. Yani divê mecala meselen oksîjenê tehwiyê hebe eger dilê wî sekinî. Ev meselê înhaşê ew tîmê seyara îsafê divê ew xibret cem wa hebe inu esna neqil ev nexweşî henakî dilê wî sekinî nefesa wî sekinî. Siwan bi nhaşê bê, bi temsîdê bê, bi tenefusê bê, bi icra sedmê kahrobaiyê bê û ewel ewel bi rastî tewasulê bikê bi cihê guherê de. Yani ew cihê guherê bê divê elebeyînê bê. Divê seyara îsafê zanibê inu çi riya nêzîk wî digihêne wê sentera hanakî. Mesela nefsa senterê sêrê. Wake kê jî ke oda oda niştergeriyê vale ne vale jî. Temam divê ala ilm bê inu ew Kujan rê bêhtir eseriyettir e, kujan rê bêhtir hewaciz tê de ne eşqe tê de nîne mesela niha min gote te sê rê hene diçine wê sentera ku berê seyara îsafê lê ye. Yanî yek ji wan nakê du rê çûn û hatina tê bînê tu dimeşê di dod wecihê te de hatin gelekî sekinî fe ê şifêrê îsafê bi rastî divê naskirî bê biriya herî herî nêzîk temamen ya herî herî sehl û nêzîk ku nexweş bigihênê sentera. Sentera dil ya ku xidmeta nexweş bike bi rastî. Ne bi dirûra îro roj wek mişter carayî tir gotî nexweşekî qîrana dil pê re çêbû, ezma dil pê re çêbû bi seyareke îsaf ji dêrikê hat afwan ji derbasiyê hat. Daîmen divê li bala we de bê amil zemen gelkî muhim e ji nexweş re. Yani amil zemen doktor ser mistewa deqa ser heyata nexweş Serê wî dikelifê û heta edala dilê wî dikelifê. Yanî ew nexweşiyê ku ezma dil pêr çêbû û çareseriya ezmê bû saeta ewil de yanî demeke zêrîn e ku firseta wî çêbû çareseriya ezmê çêbû vegera ê vegerê heyata xwe yî tebîî piştî du roj sê roj e. Bêyne me nexweşekî ku îro ezme pêr çêbû heta ku ferîq il îsaf gihayê de û seyara îsaf û di sê saeta birê derê çêbû eda xitûreta rê. Ka ev kadirê îsafî muehel e xidmeta vî nexweşî bike la semah Allah tiştin pê re çêbibin zirareke zirar giha dilê wî na heta welo piştî sê saeta ku bi çêbû giha senterê û dilê wî vekir ê ku şebekeke zêrî zêr bixê dilê wî de bikin firseta wî Tişta derba xwe xwar derba xwe. Daîmen daîmen bi hêvî me heta hêva sor nexweşkî ezme dil pêr çêbû divê bernamecê we Sentera nêzîk ya ku karibê vê ezmê. Kîjan nêzîk wê nêzîk. Nêzîk wê wê. Tu kazên karê bi trimbêlê ê xelkê çi trimbêlê evê normal pîkabekê bi Ew bû neqil neqil rakib yanî ne neqil nexweş. Ew belkî biçikî. La hewle wela quwe wehdê go efwen doktor. Hate behsa hîva sor kir hîva sor. Rastî baş ew imkaniyatê wa hena bi seyara îsafê bi cihaz zû digihne yekî. Menfesê ferîq fenî û teqdîr kamil were. Bes wehdê go tu nebî. La hewle wela quwe tê li seyarekî wî siwar kî tê wî gihênê eqreb merkez. Divê murafiqek pê te re hebe bi rastî ew nakê hinekî dilê wî qewîn bê hinekî malûmat cem wî hebin la semahella esnayê ku bi rê de dilê wî sekinî karibê temsîlê bikê karibê nefesê bidiyê de. Mesiya baş bi heyva sor re biştan ew nakê xelkê hewa. Ya herî herî baş ya ku karê li van nexweşa bigihênê cihekî nêzîk û bi terîqeke emin. Tu navê nexweş hate nexweşxanekê merkeza dil ne ne qestirana merkeza dil. Ew çi pêwîst e dûr de hebî? La. اول اول خطوه براستی divê werîd werê vekirin xetekî werîdî tivekê ji nexweş re dikaribê tehlîla bikişênê textîta wî bikê qenet zanibê mişkila wî çi ye. Yani ne tim û tim yek wela ev nakên ezma dil pê re ya û ezma dil derdikevê dermajê tişneyî tir derdikevin yani oka xelekayî tir me behs ihtimalê teselux abhar tişne dî hebin nexweşî dî Sumêriyawiyê bin. Ve bi rastî ewel çi tiştê ku oda hewarî ya ku karê bikê textîtekê te ji nexweş re çêkir te werî dek jêr vekir te tehlîlî wî kişandin te nas kir heger dektorek hebê karibê isticwaba nexweş ku li hişê xwe biye isticwaba ehlê wî na ê ku pêrhatî çend malûmata jê bistênê hate xuyakirin û ev nexweş ihtişaa qeyrana dila mubaşereten heşt hebê Plavix û do ispirîn divê bidê nexweş û mubaşereten derbaskê sala qestarê ev nakê tewsiyatê ê herî herî ê mutefiq aleyhî li hemû merakizê alemî. Nexweşê qeyrana dil çi qasî tu zû wî derbaskê qestera dil û tu rayê wî vekê di xidmeta nexweş dê. Tu heva vî pirseke hekî ji min kirî pirseke hevalê Botan ji Qamişlo. Dijî can xwe tê min diçe nexweşxana xwe dikê pê ware çîrok û çêbû. Din çû nexweşxana dibê Dixtor neş derfet neda me heta em biryarê bistên. Got em cih de wê derbas kirin qestera. Wî jî nexweş nazanim yani cih de wê dire yani. Yani hemû biryarê dixtor wê rast in. Diktor Ritwan niha ew ji tirsa xwe yan ji mesuliyetê tirsên û cih de nexweş derbas kir qestera. Diktor Ritwan niha ême ez bînim niha îro nexweşek ez me pêr çêbû û te çûy berê xwe da dektorekî ya senterekî. Heqîqeten Yani vê behweriyê te bi vê senterê werin yani divê doktor werin yani. Doktor de wek mişter gotî derna jî amil zemen gelekî muhima hîfaz dikê ser heyata nexweş bikê. Nexweşekî qeyrana dil pêr çêbû û saetekê di saeta tu bi hêvte bi hêviya wela ehlî wî xalî wî werê û bavê wî werê û eşîr hemî werê bi ê saetekê di saeta û sê saeta mişkileke wê jî ya ceniştergeriye jî ya nexweşiyê jinayê jî. Belê. Ê nexweşîn hene, ê qeza bin, ê dil bin, rastî ka canek diga jî vegirê. Yani biryar bi axirê Tamamen tadil nexweş tê yani. Tamamen doktor. Ne hemû nexweşiyên derna jê nexweşî. Eber gazê nekin duyayî ve nû rek divê wekî dikê wekî dikê. Doktor, ez dixwazim tişkî ji te re bêjim. Niha nexweşkî ku hadis sêr pêr çêbibe û hate senterekê oda îsafê ku wan nezîf pêr çêdibe. La yuqel tu wê nezîfê bihêlê berdewam bibê heya ku ehlê wî werin. Heta ku ehlê wî feqî bê pê re yan rovînê. Maqûl e. Dixwaze rehekî înqaz bikê bi rastî. Fa yani ew nexweşek bi oda îsafê de lanozmîke xetîr pêr çêbû. Ne maqûl e tu li hêviya ehlê wî bimînê ka were wela zê sedmê kahrobaiyê jêr çêkim. Te nas kir? Laz qerar divê hasim bê. Dektor divê di qerara xwe yê tibbî de Yani hasim bê te nas kir bi Suadê got ehl la hewle wela quwete serbest serbest in yani. Tu ne nexweş me ji oda hewarî ya nexweşxanê me bire oda ya qestera. Ew çi ji dikin benc heye û li bê benc û li çawa. Ha qestera. Tê de ev ji oda oda qestera غرفة القسطرة چه امور تدان چه تمام دكتور غرفة القسطرة جهازي قسطرة دفي جهازي قسطرة براستي جهازەکی di sûret bigirê dikaribê bi wa sûrete qerarekê bidê. Yani di vir de çawa ye Diktor Ridwan cihazê qestera çi qasî hedîs bê dikarê bi sûretekî qerarê bidê bi sir'et. Yani cihaz tamamen yani cihazekî îro mustehlek bê kevn bê sûretî wî ne wadih bên tu mutarî çar pênc şeş sûreta te digirê heyat qerarê bistêne. Heta şu xuş xuya kê. Heta xuya bikê mêzînê ka çira girtiye çi jer divê. Cihazê te go hedîs bê bi rastî. Ev senterê me qam şo baş in her baş in heddin ma. Cihaz go hedîs bê bi sûretekî dikê xilas te hedef nas dikê. Ne ma êdî wext lazima tu wext bideyînî efwen bi sûretine îdafî. Fe cihaz bi rastî vê cihazê ta temam bê divê tîmê te yê qesderê ew xibret cem wa hebê bi teamulê bi halatê îsafî bo dil. Niha li derve yani tîmê ku qistera îsafî çêdike ne weke tîmê ku qistera barid çêdike. Her kes şixulê xwe dike, şixulekî taybet heye. Qistera îsafî xibret jê divê. Wek min ji te re gotî, ew feniyê te divê muteawin bin, hemû tiştî bi rastî xibreta we hebe, ji ber ku zanin amilê zemen çiqasî ser nexweş dikelifê. Hemû tiştê ber destê te, ê feniyê te rasen ew wedeya munasib şiryan de dê te bê ku tu jê bixwazî. Tê bînê bi lemhil beser hatine ber destê te siwan, qistar bê, silkê tewsiyê bê, balon bê, bê ku tu hemû tiştî bixwazî. Fe xibreta tîm Gelekî muhim e çareseriya qîrana dil bi zemenekî mîsalî ye. Ji zêdeyî wê Diktor Duan yanî niha me behsa cîhaz kir, me behsa tîm kir, fenî, dixtorê dil temamen diktor niha Diktor Duan niha dinyayê hemûkî ixsaî qelbiyê învêzîv heye û ne învêzîv heye. Yanî diktorê dil te qes te efwan te ixtisasê dil xilas kir tê senfandin ixsaî qelbiyê emrad qelbiyê ne învêzîv. Piştî wê nakê divê te qestera dil bikî. Heya ku dikaribî salekê temamen heya ku dikaribî qestera dil bikî li halê xwe. Niha li cem me li Sûrî ev tişt bi rastî nebûye. Heta niha nebûye bi rastî. Mu'zem atibba ê qelbiyê tê ixtisas xilas kirin ew şahida xwe anîn alemiyen û ilmiyen ew dektor divê ew weşî ixtisaî qelbiyê bê. Ixtisaî qelbiyê bê şahida xwe anî. Reqem tên te şahida xwe anî îro te halê xwe nikarê bişxulê. Bil bil kull المواثيق العالمية دكتور حتى te ew şahida qelbiyê jî anî divê şeş heyva heya salekê Di bin çaviya dektorekî xwedî xubret ji te mestir bijî di supervisor di mitseha wî de bişuxilî. Piştî salekê dektorê supervisor ji te razî bû dikarê fêr bibikî. Newlo tenê niha dektorê ixsaî ê dil te ev şahida hate kir û te hatî di qesta re salekê şuxilî. Piştî salekê zerfekî sihî bi te re çêbû ew li sebebin ma ew tu safirî di sê sala tu çûyî dervî Sûrî te ti karê qesta re te nekir û tu vegerehayî tu qesta re dixwazî bişolî. Ev nakê bil qewanîn û duwelî ê tibbî divê salane salane 20 150 PCI çêkî ke hed erdna heta dikaribê berdewam bike karê xwe û tarîfatê bibînê ke tabîb învêzî. Ha tu ya baş karekî pevre hevbeş a. İstimrariya şugul ev yek û mutabaa şugul. Û grûpek pevre. Ha îro roj li welatê derve doktorê qelbî her demekî divê teqîmeke wayî nû çê bibe. Ji xeyra mutabaa şugulê wa got dikin teqîmeke wayî nû çê dikin ka ev doktor muehela update wele na. Berî niha teqîmeke nîzamî çê dikirin her sê sala, pênc sala, deh sala ew update ji wan çê dikirin. Niha îro roj her sê meha. Niha her sê meha tê bînê bi çawa ne weke ew interview çê dibe. Yê seh sualî ji te re ênin. Seh sualî ê ji te re şiyênin. Peyo ev seh sual bê mesailin ameliyatin. Xîlalê sê hîva de divê tu her sê seh sualî tê bersiva bidî. Navê vegirine ser qesr ne qesr te got ew ya serekewn çê dikin ya rayê rehne rayê rehne. Feqî bî. Ew çi çi Diktor ew nakê nexweş piştî gotê ser tawla qestera cem şiryan el-fexizî bîne femoral artery تخدير موضعي ليدوكاين محقن دکن تقريبا 10 حيا 15 ملي ليدوكاين 2 دوره درزیه ام لوی رای فخزی دکن شیت درباس دکن دریا شیت دا خرطومه قسطري بجنت قسطار وك بربيشك يا دریا شريان الفخزي تي شريان الابهر وقوس الابهر دات كفي سر دوي دل شخوا سر دوي دل د دقل هنا يك جواناك تشي سر راي چپي بجنت الجزء الرئيسي ويك هيا تشي سر راي راستي الرايت ارتري دوتر دوي بربيشي ام كونتراست حقنينن او كونتراست تيليغو کا افرايا هناك نورمالا ولا طنجا ولا چاوايا. هەکە نەخۆش دەرکەت نۆرمال ما تو پرسکەیەکە دی پێ هەیە هەکە دەرکەت تەنگ ئەو گاڤال و شت کەم باڵێن فەراتکم چاوەت کەم. تمام دكتور هاد نخوش هاد قوم أزمة قلبية تخسترا جير شيكر دركت قسطرة ولا راكيوي إسركا ختمية ختمية تي فكي بقسطار توسيع سلكة كي تتينوي رايد درباستكي احتمال هيا پشتی گو بمجرد تسلک درباس کرده و یا را راج برخو ارتسام ببی مسافة تاوی تی خویا کرن تی ستنت کی دینه او ستنت ضرورية ستنت ضرورية. Ferehbûna wî munasib bê ji ferehbûna rayê dir re. Tûla wî na, dirêjbûna wî na. Divê mesafa tengbûnî bixetênê û du milîm zêde jî ji her du terefa ji pêş û paş ve divê du milîmê zêde bin. Weke vê dîmenanekên ha hûn karin wê ew cilta hew xerin derxin. Diktor Redwan bes nuqta dîtir ser stê ez ji bêjim ji te re dê ferahiya wî munasib bê, dirêjbûna wî munasib bê. Wadê ku dektor balonê stent piv dê divê bigihê dexteke munasib. Ne bi mucered te te balon piv da stent vebû tu aslında binefsê na. Divê dexteke munasib deman inu wella dibêjinê te good expansion good expansion xweşik vebû. Piştî ku xweşik vebû divê di demeke di dirêj nefixandî bihêlê alel eqel 20 30 saniyê dûre di tedrîciyên balonê xwe binefsênê û di suret bigirê welewa rayê te xweşik vebû û xwîngeha dawiya rayayê te. Kezan gelek nexweş dimeşin bes balonê û li hemû balon tê û ferah dike hinekî. Balon ferah dike doktor. Pê dimeşin û ne dikin ha. Niha doktor Ridwan niha îhtîmal heya celta dil çêbibe di rakî zirav de û ferahiya wî nake kêmî du milîma ye. Du milîma ferahiya wî na. Doktor dibînê in wela ev rayê hemake mesahetekê ji dil texziye dike la yetecawez 10%. فقطعا دكتور افرا يعني كترت سلك وبالون تنيجر لحرامات شبكة كيجر ديني او احتمالات سر درمانا ويبالي آتا خسترا تشيكر تم ميزانت ولا راي ويد دا ويد تشاخي تاري دا هاتيا قرتن حقيقة يفضل تدسنا دي تسر درمانا بيلي يعني الناس كل تشاو فدائما عم بيجن انه اخي تراي دلفكي في حال تميزان قطري را فرهبونا را زيدي دي ملي مايا تنين تفيت ميزيني انه افرايها تغذيتك مساحتك جدل زيدي 10%. اگر كيمي 10% جرينجاي هي مهمة. كيمي 10% مساحتها دل تغذيتك او قطري را كيمي دي ملي ما بي يفضل ت هناك رسول اخواتك وكا وكا تورك يعني. بله. تفدن تفكن ولا تكبسين تفيش برخوا. دكتور افناكي اف راسولي هناكي سر بالونك او بالون منفوسه تناس كرتشاوا بريافي خرطوما او يدم او خرطوما هي درفا ام داوياوي خرطومي ام منفاخي تكن او منفاخ نفخان ناكي برما وك شراره كيف هدي جبوي تدريجيا نفخي وتدريجيا نفساندني نوك تتصورني ولا تيبفدي منفاخ وك ترمبكينا منفاخ تدريجيا تيبفدان على ش... وك راسولك تبفدي هندو ضغط بالون دا زيدت بي فرات بي فرات بي وراسول جي بيرا فرات بي حياغو تقنج راسولي خو بفدا وفابو 100% تبالون نفساني تبالون كشني راسول ديوان جي خودت مني جي خودت مني اه تو نعم يجي انا اجري او راسول او راسول تشي جرا شنو عيوانك يعني ها تبري حسن بن حمو بله نا حسن هنا كان درمان هنا كان حسن هنا كان بيجن وكش جوش شيت كان تمام دكتور دكتور رضوان نها اولي جو مثلا بي سي اي دركت بي سي اي بالون بو يعني عملية بس فرحت كر فرحت كر فرحت كر او نفخ بالون الوراية طنت كر وبالون تهاتك شان هنا يعني بيشكار عسولتنا بو بالون تاني بو ميزان دن صري صدي بينجه جوانا خوشا خلال شش هيوا جار كي ترطن بي او رايحانا فراجي كده بقري وكبرت اه بالشش هيوا هكات رسول ديني اه فبي فكرين انه اخي ذي معدنك هبي بيشتي قوم افرايها فرح كر راه بخواز محاولة خو طنبوني بكي معدنك بمنا بكي فشبكاتي معدني دركتن شبكاتي معدني براستي سورك بود مجالي قلبية دا شي بود إيه طب القلب التداخلي انه نسبة النجاح يعني عودة التضيق ضمن الشبكة المعدنية 20% و 25% هشتي نما تفكر فكريد هشتي فكريد ما ونخش هنا احتمال هيا مي حتى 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 يميني فما يزاند انه اخي تشاوا امام محاولة خو كن نسبة عودة التضيق انه كيم تربش حاله سبب عودة التضيق شي دكتور رضوان انه اف معدني هناك وعدي تماس مع بطانة الشريان تحريضك جوي بطانة رشتكي فرط تنمي او فرط تنمي ارتكاسك وجود معدن فرط تنمي عضلي املس شيد هندو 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 افرايها يعني او هس شكي غريبه تماما شكي دورا انا كي ليش شيت وتقرت ديس تماما فرط تنمي فرط تنمي بطاني عضلي املس فشكرا. مادة دوائي. درمان لێ سر سطحي سروي معدني هناكي مشرب بمادة دوائية أو مادة دوائي مهمة وشيا تثبيط فرط تنمي بطاني. دائما شريك آه. في آلية هناكي نسبة عودة التضيق. إيش 25 ما قلت بالون 50% بو بالشبكات المعدنية 25% بو بالشبكات الدوائية 5% بو. نولو تاني دكتور أجيال أجيال مادة دوائي. مادة دوائي نها بريا 25 سالة. مادة دوائية أول دركت على فكرة هنجانت باكيتاكسيل بو. باكيتاكسيل نسبة عودة التضيق 5% بو. دوفرا مادة دوائي دي تر. نتيجة آلاف الأبحاث. هاتو فكرنا سر علي براتيك يعني هالجم القام شو حمو شبكاتي قنج تيجي بجنا خوش أمريكي وأبزاك هندي شبكات دوائي بيرس بكم لين شبكات دوائي جيلي كفن هنا وجيلي نو هنا. جيلي كفن إيه مادة دوائي باكيتاكسيل دورة بدركة سيروليموس ونها آخر شيء زوتا ليموس وعناكي وآخر آخر شيء بيو أبزورفر بالستنت ستنت تديني خيوطا وقت طاكية أو طا قابل للامتصاص. بشتي هيفكي امتصاص به كأنه شيئا لم يكن. وحاجتان نخشي بدرمان بشتي ستنت كيم ترد به. فبراستي كدكتوري الدل نما سلا انه ولا راك هات طنقة راسول ديني. أفرا چه راسول مناسبة جيرا؟ چه نوعية راسول جير لازمة؟ في معلومات جم هبن انه اخي افرا راسول جير لازمة. نحمو ولا تراسول ديني وخلاص. اختيار ستنت، اختيار نوع ستنت وقياس الستنت قلكي مهمة بنجاح العملية على المدى القريب وعودة التضيق بالمدى القريب بعيد جعفر. أنا سر برزك دي جانا جينا خوش نتشند والله سي سوجي داينا. بله. وقتي سي شارة قرتي بن قرقش اشتركي لازم. أول هاي التشكل التختورية ده؟ نها دكتور نها مسألة إنه چارەسەریان نەخۆشیە دل نەخۆشیە دل گۆبخیران هات أزمة قلبية هات دويت وراي فكي سواء نخش جراحي شند رابن يعني. شند رابن أو را جلطة دكتور راخت خي تا قسطرة تشيكر تا قسطرة تشيكر تا ميزان راكي وي سركا قرتيا وسيشار راي وي دي ترطنقن خلاص في رئيس سركا بكا في رئيس هروكي سركا اشتيا او اشتيا او ايجو او اسعاف هاتيا ويفكا نخش بقري نوكا بري اسعاف بشتي تا اسعاف خلاص كر تا ميزان بين فرعية بشتي ده حفتيا سي حفتيا إمكاني هيا براستي أف رايدي ترجي مشكلة وحل ببي براسولا ولا في حصرا جراحي بي نخش جو دكتور نكار بي جارة سرية بكي خلاص انتهى تفي هاري جراحة نخش بس جو دكتور كاربي راسول ديني. نما هم دكتور عددي راسولا احتمال هيا نخشك هيا ت چار راسولا ديني وبينج راسولا ديني مشكلتنا فعدد راسولا نجلك جار جي تنقوني بخوجي كي خلاصنا كي دراسة دي يحتاجوا او جي مشكلة نينا دكتور يعني احتمال هي جور نخش هناك. جور يعني تشاو نمعقولة سري راج بيشيدة حياة داوية راس بخي راس والبخي بوريكا معدني نمقبولة يعني. بس والله جزء شريان طنقة او طنقبوناها هناك بشرط لا يتجاوز تلت طول الشريان. ترى دني مشكلتنا يا افنو مقتكة مهمة كطول. رقم اثنين دكتور راسولة سرها هانا خوشكي إيرو راسول دانيا بشتي دسي صالة هات قصرة شكر أو راسول طنق بوا تكاري راسول كي تردين أو راسوليت داني إيه الدوا دفي بنوعيك مختلف بيج راسولي أول كاري دي فرق دا أو جداني جراسيا طنق بو جراسيا طنق بو تي بالون دوائي لخي بشتي بالون دوائي جراسيا ديسا انتكاس وخلاص انتهى أفنا خوش جارك هاري المفتوح فجمارة ستنت كطول تلت الشريان وعدد طبقات الستنت دو طبقية معدني اشتر مع مسموحا يا سيادي بالون دوائي بي زيدي يوذي نخش هري قلب مفتوح. اشخو نجب خالك جبون خوش جاب من جانبك او رسول بيقرتنجي تمام. هاش خو هابن جو و رسول تشتي گوشتي بيقرتن خوش باريزي تماما دكتور رضوان. ها نخوشين ايجو سواء راسول داني بن ايجو دلي خوفكر بقلب مفتوح. دفي. Bi şeklekî dewrî riya xwe bi dektor bixin. Sê heyva seqfê wê şeş heyv in. Riya xwe bi dektor bixin. Ew dektor kontrola dexta wî dike, şekrê wî dike, şihûm û kolesteroyê wî dike, mezênê dektor nexweşî wî çiqasî mutabaa ser dermanê xwe te nas kir çawa, şikayetê vî nexweşî hene anîn. Îhtîmal heye şekweke besît be cem nexweş bes mana wê gelek be. Doktor hemê ev qesrê ê di dest ve ray dest. Ew çi ji kê re gonca ji kê re munasib e? Doktor Ridwan niha îro roj yanî tewecuh kamil ketiye ser qestera koborî bêjin radial artery. Ne tinga ora. Doktor mecmua ku derbas dibe rayê dil ê koborî munasib e jê re. Ne weke ê ne weke ê ku çê rayê fexizî. Fa ew ew şîtê munasib ê koborî Divê mewadê tê ku'burî li cem te hebin, mewadê xas bil ku'burî. Yani naziktir in, bes naziktir in, naamtir in. Bes kan rajin li gor wê ne. Karin rajin rasolê jî. Zêdeyî wê doktor, mewadê te hebin ê ku'burî, divê xibreta te hebe. Yani tewsiyatê roj bê wela bê xweşik yani. Tamamen doktor. Niha bêjin tewsiyat hemû bi tariq el-ku'burî huwa el-afdal. Bo çi afdal? Bes ne hemû kes karê çêkê. Ji bo çi afdal doktor? Ixtilatat eqel û îqamet el-merîd. Îro tu kaburî çêkê, piştî du saetan nexweş karê herê mala xwe. Tu fexizî çêkê, heqîqeten nexweş çênabê xwe biha herkênê şeş saetan. Ji ora neve bê xwîn jê. Temamen. Fetewsiyat hemû dibêjin terîq el-kaburî huwe el-afdal bi şert xibra ceyîdê experience, good experience. Tu nava xuya dike dîmenek cem me heye ew qestera xuya kê. Me dîm. Belê. Şebeke rasol. Tamam. Xetê girkî biçûçke ne ev. Rasol rasol milimetreye doktor. Ha dîmen kana dîmen derkeve na. Rasol milimetre yani قطرê rasol ev mesela. Ev ne vekiriya dî vekiriya. Tamam. Ew banî ve nevekiriye û ev nakê vekiriye piştî ku rasol balon teyt ev rasolê ser balonek ya got balon dê çavîkê rasol ferah bin û çavîk tê de hene. Yani rasol ne tabaqeke mutewasila. Yani weke şebekeke العنكبوت. Ew balon tê kişandin. Dûr tê balon bikişênê. Te nas kir çawa? Mesela qutrê rasol edna rasol yani eqel qutr tê milliye. Te nas kir. Û ne hemû kompanî derdixin bi rastî. Niha meselen Onyx di milî wê hene. Li gor firabûna rayê ê. Heta di milî me şerika One ya Mitronic Onyx di milîm jî şebeka çêkirine. Ev ê dîtir do ribek û do nîv. Yanî di do eqel qutra ekber qutr ê rasol çar û nîv pênc e. Ji bo rayê sereke ma sereke. Tûl vêja. Eqel tûl heşt milîm e. Dirêjbûna wê nake. A dirêjbûna wê nake û heşt milîm û îhtîmal heye îhtîmal heye kompanî hene niha tûla rasolekî tenê digihê 60 milîmî. Tu namê ev yek şixulî qesar çêkir nexweşe çi metirsiyê hene çi belkî nexweşe çi bê carna wala rat teqa ya xwîn jê hat yan hate girtin jake dî got ixtilatatê ziwan هاك قسطرة تشخيصي ولا علاجي بي سي اي يعني هر اختلاطات قسطرة تمام بشكل عام قسطرة تشخيصي براستي اقول بيجن يا مهم براستي نخش بري وري قسطرة نخش divê tehlîl jêr çê bibin. Tehlîlê wî nakê ê şeker ê ê keryatînîn wezîfa gurçikê ê xwînê. Bi rastî ev na heger ev tehlîl tebîî bin siwan şekir bê keryatînîn bê xida bê kebid ev meselê ha nakê tebîî bin. Îxtîlatat gelekî kêm in şubhe madûm in eqel min 1 faslî 0.01 Tamam. Fetehdîra nexweş û îxtiyara nexweş qestarê re bi rastî مهم ji tefadiya tefadiya îxtîlatê qestarê. Îxtîlatê qestarê yê ku çê bin wê şaya bi rastî mesela cihê qestarê îhtîmal heye wek hîmatom çê bibe. Nexweş xwe zû dilebitêne. Nexweş ê bi dirayê fexizî yê ku çê bibe nexweş zû xwe lebitan. Ve tim û tim em dibêjin piştî qestera xilas bû nexweş divê xwe neherkêne şeş saeta ku dirya fexizî re bê dirya dest re bê doktor tim muşkila herekê nîne destê nexweş ra tûçke ji destî li ber sîngawiya karê herê werê tim muşkile tune ye te nas kir çawa fe murtabite bi rastî bi ixtiyara nexweş tehdîra nexweş û xibre xibreta doktor اختلاط مرتبطة بخبرتها دكتور. دها دكتورك قسطرة تشيكت خلال 5 6 دقائق. Îxtîlatat yê kêmtir bin. Dektorkî dîtir qes te ra çê bikir. Te nas kir. Xîlalê sêr bi saet da. Ev xertûmeha sêr bi saet me yê ra da. Mecela îxtîlatatê bêhtir bi meşakil hene. Bi rastî ke qes te ra. Bênema ê rasol û PCI dektor. Îxtîlatatê wan nake ew jî bi rastî jî bil eydê li xebîra û merakizê muhim xwedî xibret gelekî kêm in. Ya herî herî bi rastî em hesaba jê çê dikin huwê li xusar li had. Nu carna jê ti rasol ji nexweş re dideynê. Cagê ratê girtin. Cagê tir xusar çê dibê. Ev xusarî hene. Rasol vebêjî kê bes xwîn li wir hişk dibê. Xwîn lê te hate tewrandin û gulokek xwîn kete rasol de. Ev dibêjin de xusar hat. Hê nexweş di meşfê de ye. Piştî ku heta heta nexweşin jê Salat el-Qastra da Trasol dênê û min ehla ma yekun xusar hat çêbû. Bi rastî nisba wê gelkî kêm e bes war da. Ew nexweş te ji Qastarê derxist te bira înayê muşededê xîlalê ewel 24 sa'a da. Bi rastî îhtîmal heye xusar hat bê. Û tiştine dîtir jî hene bi rastî çê dibin ke îxtîlatat wek teselluq la semahalla ew perforation. Bi rastî ev îxtîlatê wan nisba wan gelekî kêm e bes Qabiliya tedbîra wa heye ku dektor zû pê bihsê tedbîra munasib bike. Ev tiştekî geşbînî heye û cem vîdeoke biçûçik heye ji kîrê hûn şixulî ne û va bo rayî nakî ya ji ber derxin. Ev yek xort e. Ya ji ber derxin vîdeoke biçûçik e. Xorta vîdeoya xort hazir bikin. Ev ev nexweş ez dibêjim ez şixulî me jê re. Ev nexweş hate cem me Doktor Ridwan خورتك بو هات ب احتشاء سفلي حاد مع حالة صدمة وحصار قلب. راتو گرتن و راتو گرتن براستي ابنا ازنت كم خلالي ده بازه دقادا ما رايوي ناكي ما فكر وما شبكة داني وادويجم ام جهانا النتيجة كان ممتاز خلال دقائق. تو اختي رسول داني حتى شن صار مني نما تيجرتن يعني كان خوشش خوابي يعني. تمام دكتور ها. يعني عمري راسولي بكل عمري راسولي دكتور جريدايا بقسمك جريدايا براسول قسمك جريدايا بالدكتور طريقة جو راسول داني قسمك جريدايا بنخوش وقسم شنو اللي ترجع هنا مجهول السبب هي بين نزعم نها تشتي جريداي براسول دفي راسول جنوعي كدوائي هاري هاري باش بي دفي قطري راسول مناسب بي دفي طولي مناسب بي دفي دكتور باري قد خين بالوني راسولي ده دفي باش بي. اف شو خبرات عن نخوش يا دكتور عفوا. تشتي جريداي بنخوش في دكتور دفي سر درماني خو ببني بشكل كي مستمر دفي ضغطاوي كنترول كريبي دفي شكريوي كنترول كريبي دفي شحوم كوليسترولي كنترول كريبي دفي سر دوامي درماني خبر دوام بي. افنا مساهمة كي انه حفاظ سر و راسولي خو بكي احتمال هي اف راسول 20 سالات مني 25 سالات. هم بيجن خوشي افي قلتين نشتركري جوا لازمه. بله. وقت بيجن دليفر كري. بله. او كيري بيشتش كيري لازمه. دكتور رضوان انها في حال جو تشتكي مشارك بنخوشية رايد هذه مثلا نخوشك ذبحة صدرية بيريا تقصت شيكر سي راي طنجن ولو قابل يا قلت فارا يا سركي براسولا بس افنا خوش مثلا تبديل صمام جير لازمه افنا خوش مشكلة دي ترجم هي بحاجتي جراحة فالافضل اي جراح هاردو مشكلة بفرة جارة سيركي يا صمامي يا دل مثلا ام دم بيربي فتحك بيربي ورايد لشي بفرة بنفسها جلسة جارة سربكي وجارنا جي نخوشن هنا كإيشاواناكي يستدعي انه دكتوري قسطرة دسيخو نديدي خلاص اعتمادي سر كن دكتور؟ سر سينتيك سكور كن سينتيك سكور مجموعة نقاط دكتوري دل دي بجميري مع الهارت. جور نخوش جور نخوش. هارت تيم هيا دكتور هارت تيم دكتوري قلبية جراح القلبة دكتوري مخدرة كامل بافرا بيجي ده هارت تيم. سينتيك سكور جميرنا هاجر سينتيك سكور أقل من 22 بي قابلية شبكاتها هيا. أجر سنتك سكور زيدي سهو الدوا بي تفي قلب مفتوح شايف كي نقبه سهو الدوا وبيستو بيستاد براستي. يجوز التشاور مع أهل المريض إنه أخي هردو شيء تايبتن جبوي تختور عنك تايبانة تايبتن فيت احتراما رغبانا خوش بكي نهانا خوشك جراح عرفت كي نخوشك هيا شقاسي تدبيجي ده يا أخي. قلب مفتوح ترى بخي وز بمرمز قلب مفتوح شيء هناك چین ابد فتشكي بديل جربكي. فاعتماد اما الدكتور سيرتشيا بيفان هنا نقاط هنا بيجي سنتيك سكور أقل من 22. تكارب شبكات بي سي اي اكثر من سوى دو جراحه ما بيناتهم دفيت نخش تشاور بكي احترام رايا نخش بكي بس بغض النظر عن النقاط نخش جو بقيرانا هاد الهات هات قسطرة إسعافية جير تشيكر حتى ولو جزء الرئيسي بليفت مين دفيت الشرياني الرئيسي بكي. أو راشكوتين راي قود نشترقري درجة أو راي. ها دكتور قال لك عالم يقولوا ثقافتك شيء ولا راي خو جوهرتن را ناي جوهرتن را دو وصلات هنا وصلاتي الشريان لاش دهنتين تماما. شرياني هي دكتور ران هنا الشرياني بين الثدي الباطن او رايها جباني جبدي لاقو هري شر عضلاتي جدار الصدر. اي جراح جيت كي جداوي فاود افيجي سر شريان الامامي النازل پشتی مستوى طنبوني. يعني شرطك مهم هيا دكتور رضوان ده عملياتي قلب مفتوح را دفي اهدافي داوي إرا باقيش بن. يعني نهاجو راك هبي السريحة التابني عفوا طنبي طنبي قرتيبي داوياوي ناكي قلكي ناعم بي قطريوي 1.5 بي وراه طنبي جراح خالق تقريبا سر زمان. يعني الرا وقتين هاجو قسم بحث كنت جه قرتيها وراح مو قرتيبه هي ابي وصي ابي سردناك وصج كده في وصلا جراحي بابي سر جزء اكيد يعني شغله ما حمو سرجك يا تقرتين سنتين كده سنتين تماما. بس وراح مو خرابه بي تيجر شبكي دكتور. او بلكي جاك اختي كورونا قال لك نخش داتنا او راح مختمي او راح اري قصد بي يعني هاجر انا في دامج عمليات قلب عمليات قلب مفتوح عمليه كم اظنها خطورات ده يا دكتور. في اهداف خشبن حياجو ايه جراح بكي بيجي مشتري اني زمان انه وصلاتي الشرياني هنا يجي الثدي الباطن نها وصلاتي الشريان كعبري تقسين انت افيجن سر الشريان نمهم ووصلاتي وريدي هنا سر وريد الصافن تقسين انت افيجن سر الشريان. نخش تايبه ثانيه يقول نشتري جوار لازم تورنامي ان اف درماني دل دي نخش انا فيجا بشتي افيان نشتري شغل يعني قصر داين ام تخوازن خوش كرنجي هج درماني خوابن خوازن يجي سر يشتغل بس درمان جيكير لازم وتشو دين خوش هجي هبي وشو كنترول كي حد جانا خو حموكي. تماما دكتور. نها دكتور نها نخشين دل هاتا بأزمة دل أو هاتا عيادات دكتوري دل بشي أو عملي كر براستي دفيت بنخشي خور الروني ت باش وقت بدي دا بأهميتها تشتيغو بير تشيبوي بأهميتها جو حفاظ سر دلي خو صحتها خو رايد بيش رجاوي ناكي يعني. تماما. دائما از بيجمن نخشي خو دكتور رضوان أن براستا مراسولك داني هندرو بس قطعك دي تر مكملة في راسولي لدرمانها دويت في درماني تنسكنيني تدي بردوام بكي حياة صالك على الأقل قناة بسلامة مني. يعني ذي نخش فين بكي انه قطعك دي تر هي او حب قطعة مكملة جراسول تهيليجو افراسول بسلامتي بمني انه درماني درماجيكي او جراسريه بيره يعني تماما دكتور. يعني سواء يعني ها دي درماني الزامي هنا بشتي راسولا انه دويت دي درمان مضاد التصاق صفيحي اسبرين وبلافيكس خويني رحن خويني رحن بكي لقو صفيحات بكي هاف خويني تشي بكي ونها اجيالي دي تر دركتنا جيرا بلافيكس تيجاغريلول او برازوغريل تناسكر دويت دوا بستين صالكي نها توصياتي عالمي صالكي دويت درماني مضاد التصاق صفيحي خويني بشتي صالكي يك يك جواناكي بميني واتفضلين بشتي صلاة نخوش قدها يعني دوي درماني خوي مومية تدريجيا بسكنيني نوي إيرو سلام قدها خلاص كيف كي أو درمان نما لازم نعم تدريجيا شاوا يا دكتور رضوان. يعني مثلا هاجر هالرو يك تخار بهر دروجة حبكي بخي دورا بشتي حفتياي تر هسي روجا حبكي حفتياي تر هالشا روجا وتدريجيا بسكنيني جبرجو چي دركتناها انه درناجي بشتي صالكي ودي صالاجي ونخوش وضعيه من احلى ما يكون او سر درمانايا بشتي صالكي درماني خو فجأة سكنان احتمال هي خسارة متأخر دراسولي بيدا بي فايقاف تدريجي درماني يعني خلاص شدنا نخش ابكي جو يقول وقتي خو بارزن خو بارزن دي اوراني قرتين تماما. فدرماني ويناكي مقوتتا درماني شحوم وكوليسترول دي كوليسترولي ويناكي مضبوط بي دي شكلي اقل شكري بي دي شكلي ويناكي خضاب جلوكوزي اقل من 6 بي دي ضغطاوي اقل من 12 بي دي ضغط سكري شحوم كنترول كري بال 100%. Zaîden ev dermanê ku distênê aspirîn û Plavix salekê alel eqel û yek ji wana kê îxtiyar kê siwan aspirîn medel heyat ew Plavix medel heyat piştî salekê û divê nemet li heyat jî were guhertina gert mudexin bê dev çixarê berdê betatan mesela riyada divê yewmiyen mumaresa riyada bikê wezna wî dakevê divê nîzama wî xîzaî sehî bê Te nas kir divê ziyaretî wî ji doktorê dir re dewrî bin sê heyva heya şeş heyva carekê riya xwe. Kerem bixev caran nexweş ne dibînin heta niştirge dil çê dikin tê eşin hê çixara divexwin û hê dikevine ew qelew bûn duhun zêde dixwin. Ew ji xwe şeteke taybet ji wa jî kê bike evê. Doktor Ridwan yanî heqîqeten yanî bil mantiq însan heger ji kîsî xwe ji kîsî hevalê xwe neelmî dê ji kîsî xwe bielmê. Yani nexweşekî guhdarî bedenî û rayên dil hatine girtin siwa kan yani ra hate girtin xeyom naxne sebebe tedxîn li halo bes îro ezmê qelbiyê bi ter çêbû rayê te hat tu ji mirin filtî divêt li esbaba bigerê ew esbab çi bûn wil hat esbabê ku distê te werê tu wa esbaba tirajî de gereke tirajî de ne maqûle yani ne rajî de yani niha qisûrê efoka şexsekî ku ezma dil pêr çêbû çara vexwî Piştî ku qelb meftuh kir wê ezabî û hate mirinê û dîsa vegere çixare. Bi rastî ne mantiqa. Ne got ez dibêjim yani çixare vexwar manet hukmen na na. Bes mantiq dibêjê, mantiq dibêjê exî ez me bi ter çêbû, te xwe amelî kir. Ew esbabê ku hiştin ku wilo li te werê. Gereke te heta tu ji wa werê, tu xwe ji wa vedê. û tiştin hene bi rastî mechûl in. Niha derna jê nexweş in tên elefo ezmê qelbiyê pê re çêdibû welle çare jî nexistin devê xwe de heyata xwe de. Û ne deq bû û ne sikerî bû û tiştek xuya nakê. Fe tiştine mechûl hene bi rastî. Em bi ser nizanin hê. Fe tiştiyê ku em pê zanin bê em bêjine nexweşiyê xwe û yufedel em ji wan aciz em biya me bikin tarîş bi kêfa xwe ne. Kazan programa dikê nêzîkî dawî bes di pirsa xurt hene. Ew behsa streptokinaz berê dermanê dan heka Ciltek çû bi hatiya girtin dermanê dixistin telandin. Em dixwazin tu jî ji kê re pêwîst e, ji kê re çêdibê û ji kê re çênabê. Temam doktor Rıdvan. Niha ew streptokinaz. Ew derziya digot digot derziya celta ji wê helkê. Temamen doktor. Streptokinaz dermankî hal li xesraya fibrolizis ew ti dê nexweşekî berî niha merakizî qestera nebûn doktor Rıdvan. Merakizî qestera nebûn. Heqîqeten nexweşkî ihtîşa hat yît ihtîşa ino xwîn bi weke gulokekê rayê dil de cemî ye. Fet vê derziyê ha me dawa nakê nisba îstîcabê ser vê derziyê heqîqeten 70 filmiyê nemiyê filmiyê ye. Yani tu vê derziyê ha nakê. Hêvîk bû yani. Hêvîk bû ino exî muhaweleka ino tu vê rayê ha nakê fekê di wextekî mîsalî de lê huwê اول ساعتين ثلاثه. ما ev cihê ku qesra lê nebî. Temam. Ha tewsiyatên û çi hene? Tewsiyatên û nû axî nexweşek ezma dil pêr çêbû. Û heger imkanî nebî xwe bigihîne merkez ke dil ya ku qesra lê hebê xilal saa û nus الافضل streptokinaz bidiyê de. Streptokinaz bidî de muhaweleka enu ev rayê wî nakê ser streptokinaz vebê bi rastî. طبعا اصطبابات ندی جی هەنە دکتۆر ڕدوان جی بۆی streptokinase جایرا جەلتا دل نەخۆشکی سمێ ریاویە پێر چێ بوو بڕاستی سمەکە کو کو دەبێ کاری حەلکی کەتە collapse دە بڕاستی تکارێ streptokinase بدێ ئەو خسار ئەو ریدی عمیقە خسار وريد اجوف مثلا شيء او دروجه هي streptokinase متوفره براسي للاسف بس منسيه حقيقه يعني لقلك مراكزها يعني بير نابل وانتهاء بي وكسك تو دو پرسە تالی هەندێک هەیە ئەڤین شێخ و قامشلو پرسە ناکی گەریت بێت بێ چ تێکلیا دل و ئەڤینی هەیە ئەشێ درج ئەڤینی حژێکردنی هەیە پرسەکە دکتۆر ڕتوان يعني مثلا دل ئەی مەست بینم مەصدرێ مەصدرێ بڕاستیژی ئەڤینەیە و مەصدرێ شەهامەتەیە و مەصدرێ زلامتیایەکیە و شخصیایەکی هەموو بڕاستی تۆ پرسا داوی ئەڤ قەستەرە ji zarokê biçûk re çê dibê؟ قەستەرا zarokê dûr re çê dibê دکتۆر و حقیقەتەن ئەز وەک دکتۆر کە زەمان اهتمامەکەم ڤی مەجاری گەلێکی هەیە سێ ساڵی دەرباس بووی حقیقەتەن ما وەفتێکی ئەمریکی را ما پەڤرە کارت کرد ji بووی چارەسەریان نەخۆشین دل نەخۆشیکی ئێ زارۆکە دریا قەستەرێرە وەک چاوە دکتۆر دوان زارۆکەک چێ بوو تضيق صمام رئوي شديد بێنە كارب قصري فكن جوار. بالون دریا قصري بالون فرات كي نداية تدري فاكي. أو فتحة بين شرياني أو قناة شريانية. Heqîqeten îro roj Doktor Ridwan. Bê ku sîngayî vekin û. Nema qebûl dibê nexweşkî tedayûq semam rî ew ê herê qelb meftûh. Nema qebûl dibê taban bi îtîbarat illa ku hecmê wê ertel bê qenat şiryaniyê îmkanî tune bê bes المتعارف انه اخي صمام رئوي علاجاوي صمام رئوي علاجاوي بالون عن طريق القسطرة قناة شريانية علاجاوي عن طريق القسطرة فتحة بين وزيتين المجمل عن طريق القسطرة حتى تضيق برزخ الأبهر عن طريق القسطرة. دكتور أفكاري هناك حقيقة مسؤولية مظنة مسؤولية حكومتها. تشتكي نوتتكي تتوازي اخلاع بكي. شغلكي اول شيء شغلكي مكلفة مكلفة دكتور. مكلفة. او ديفايس ياغو تتخي قناة شريانيه حقيقة 4000 دولار حقيقة. فاف امكانيات دولي جرد في انا اسكر شاو هجر افقطا وري فعل عندهم راستي دفي ريفبري حكومات دفي او في مجالي فعلا. بس الحمد لله شقاسي خبراتي ماشي من في مجالي ده بس امكانيات في وعالم فقيرة حقيقة. قالك سباس دكتور. يا هلا دكتور رضوان سرسرا وسر دكتور رضوان. طبعا شان جي حتى بنشنباوري خلق كانوا تندرستي سكان رجافا تي في من خير وخشيده دماغني خوش. قالك سباس. ساعات خوش.